Hotel Cermak. A piece of Greenland. The story of Hotel Cermak is unique. We are nonprofit, and your stay supports our meaningful work for global seafarers and local communities. Grønlandsbankip timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken støtter sporten. Illup iluani arsaannermi futsalimi angutit inersimasut pissartanngorniunneranni nummer 5-inngorniullutik unammisussat maanna piareerluinnalerput. SAK Sisimiuninngaanneersoq taakku unammissavaat, T41 Aasianninngaanneersoq. Unamminermi nummer 7-inngorniunnermisut malittarisassat inissisimapput. Tassa minutsit 20 marloriarlugit arsareernermi naligiinnartoqassagaluarpat ingerlatiinnaq straffeqattaartoqassaaq. Piffissaliunneqartup naammassinerani naligiinnartoqassagaluarpat bronzennanniunnermi finalemilu piffissamik sivitsuisoqartussaavoq. Tamanna pisariaqalissappat minutsit tallimat marloriarlugit. Tassanilu aamma naligiinnartoqassagaluarpat straffit tallimat aallarniutigalugit isertitseqattaartoqassalluni. Kissasserneq naammassilluinnavippoq. Uku unammisut aallartitsinnagit ukua takoqqilaarallartigit isertitsinerpaatut inissisimasut SAK-mi arsartoq Angutitsiaq Berthelsen. Maannamut ippassaq unammisaqattaarnerit ilanngullugit isertitsinerpaatut inissisimavoq. Taava tullersortigalugit Angutivik Gundel Kolding B-67-iminngaanneersoq. Taavalu Lars Ole Olsen T41 arsartua aamma arfineq-pingasoraarpoq. Taava uku unammilersut eqqarsaatigigaanni Nicky Petersen SAK-minngaanneersoq arfineq-marloraarpoq, taamatuttaarlu Kunuuteeraq Isaksen. Isertitsissutaasunik tunniussinerat eqqarsaatigalugit Angutitsiaq Berthelsen aamma Kunuuteeraq Isaksen taakku inissisimalluarnersaapput. Taakkununnga tulliullutik Nuka Pia Broberg Young Guns Futsal kiisalu Frank Christiansen SAK-minngaanneersoq. Mianersoqqussutit eqqarsaatigalugit taakku tassa unamminerit aallarniutaasut naammassereermata imatut kinguneqartitsissutaasumik pisoqarfiunavianngillat, toqqaannaq aappaluttumik nittaaviinniittoqarsimanngimmat, taamaammat tassa ullumikkut arsaqataasinnaanngikkallartitsisoqanngilaq. Taamaasilluta uku iligiit piareersartut tikissinnaanngorpagut. SAK arsartuini sungiusaasuutigatuni arsartoq Peter Berthelsen iligiinni sunniutilerujussuuvoq. Aamma Nicky Petersen ulluni siuliini assut arsarluartarpoq nummer 6-imi kiatilik, taamatuttaarlu Angutitsiaq Berthelsen. Tassa SAK-mi isersimaqatigiittartut arlaliupput, isersimaqatigiit pingajui ilaatigut allannguuteqalaaqqasinnaasarlutik. Taava pisariaqartileraangamikku, pisariaqarsorileraangamikku Peter Berthelsen aningallarluni siuaqqani illersorsinnaasutut misigileraangamikku aningallarluni ungataaniit aqutsisuunissaanut toqqartarpaa. T41 arsartui ilisimatinneqarnerput malillugu aamma tamarmik ajunngillat. Ulluni siuliini tassa Kunuuteeraq Isaksen kiisalu Lars Ole Olsen. Iligiinni qitiulluarput Hans Christian Bente Bolle aamma ajunngivissumik arsartarpoq. Isaatitsisuallu Lars Ole Olsen. Taakku isersimaqatigiikkaangamik ajunngivissumik arsartarput. Målimiittorivaat 15-iinnarnik ukiulik Malik Brandt. Sungiusaasutut allassimasut tassaavoq Lars Ole Olsen. Kisianni maluginiarparput ulluni siuliini arsaqattaarneranni imaat taanna akisussaaffik aqutsisuuneq inunnut arlalinnut agguataarlugu pisartoq. Akisussaaffik agguataarlugu aamma misilittagaqarluartut arlaliugamik. Taamaattumik unikkallartoqarnerani T-41-mi oqaaseqartuusi ilaatigut arlaliusinnaasarput qanoq iliuuseqartoqarnissaa eqqarsaatigalugu. Uani unamminermi dommeriussapput Paul Olsen aamma Mikkel Jensen, ungataatungaanni nakkutilliisuussaaq Jannik Brysgaard. Ukua Danmarkimi tikillutik dommeriujartortut Danmarkimi pikkorinnerit unammineranni Futsal Ligami dommeriusarput. Ippassaani pissanganaqisumik pisoqarfiulaaginnavissumillu Nagdlunguaq aamma SAK unammimmata unammineq naammassisoq oqaloqatigilaarneranni eqqaavaat taassuma unamminerup pitsaassusaa Danmarkimi Futsal Ligami pikkorinnerit sisamat pikkorissusaannut naapertuuttoq. Takanna makitsisoqalivippoq Kunuutaaq Isaksen. T-41-mi anføreriuvoq Peter Berthelsen. SAK-mi. Toqqaasinneqartoq. Periarfissaqartarpoq toqqassallugu suut tungaanut inissisimarusunneq imaluunniit arsamik aallartitsisuuneq. Assili seqqaalaarallassapput. Assit aamma iliorarneqartuarsinnarput SAK-p isikkamik arsaattartut Facebookimi qupperneranni taamatuttaarlu aamma sunngiffimmi soqutigisaralugu aallunneqartoq timersornermi assit Facebookimi qupperneq aamma ulluni makkunani pisunik immerneqalaaginnaavippoq. Aakakkua T-41-miut inaarutaasumik oqaloqatigiipput piariinnginnerminni. Tassa ulluni siuliini Aggu Jens Jeremiassen T-41-miut arsartuisi ilaat ippigisaqallattaagaluarluni taamaattoq piareersimanerarpoq. Tassa uapuut malillugu taaneqartarpoq imeqqutak. Qallunaatoorlugu lyske. Tamatuma nalaa ippigisaqarfigilaaramiuk Aggu Jens Jeremiassenip. Taamaattoq piareersimavoq. Isersimaqqaartussat SAK-mi Peter Berthelsen, målimiittuussaaq Angutitsiaq Berthelsen. Frank Christiansen. Frank Christiansen, taava Mikisuluk Lundblad, taavalu ikani ungallersaavoq. Nikki Biilmann. Mikki Biilmann, taava T-41-mi isersimaqqaartut. Målimiittorivaat Malik Brandt, Kunuutaaq Isaksen, Lars Ole Olsen, Leo Jørgensen, kiisalu Aggu Jens Jeremiassen. Peter Berthelsen siumut arpatassiivoq, Frank Christiansen. Periarfissarsiorpoq. Inuusuttuaraavoq suli taamaattoq ulluni makkunani inersimasut pissartanngorniunneranni arsarluaqattaarpoq Frank Christiansen. Malugilaavissorunarpa timikkut qanoq aamma nukittulaarnissaq pingaaruteqartigisoq. Unamminerit kingulliit marluk T-41 ajugaavoq. Periarfissarsilluaraluarput, Peter Berthelsen inissisimalluarpoq. Frank Christiansen isertitseraluarpoq iluatsinnaguli. Sinaaniit T-41 arsamik aallartitsissaaq. Bronzenniunneq nalunaaqutaq marlunnut aallartittussaavoq. Tassani unammissapput Nuumminngaanneersut IT-79 aamma Young Guns Futsal. Sinaaniit SAK arsamik aallartitsissaaq. Taava finale nalunaaqutaq sisamanut aallartittussatut pilersaarutaavoq. Qillaq Jensen taakkunani aallartisippaat. Qillaq Jensen inuusuttoq. Hans Karl Olsen maanna aamma isersimaqataavoq, taamatuttaarlu Brian Rosing Kleist aamma Kunuka Elholm SAK-miuni. Iu Jørgensen. Kunuutaaq Isaksen. Isertitseriarnissamut inissarsilluaraluarpoq. Takanna nippigisani. Suu. Tigullattaalereerpaa Aggu Jens Jeremiassenip. Tassalumi isimmittaanermi aamma. Suu. Hans Karl Olsen. Sinaaniit SAK arsamik aallartitsissaaq. Brian Rosing Kleist. Målimiittortik siuaqataatillugu SAK-miut tunioraapput. Minutsit pingasut ingerlareernerani tamarmik isertitseriarnissamut periarfissarsereerput. Qillaq Jensen inuusuttoq inissarsigaluarpoq. Aammali Hans Christian Dante Boller piareersimavoq. Qillaq Jensen inuusuttoq kingumut Peter Berthelsenimut. Brian Rosing Kleist isertitseriarput T-41-miut kingulliullutik arsaq attoqqillassimavaat. Aamma sinaaniit SAK arsamik aallartitsissaaq. Peter. Peter Berthelsen. Hans Christian Danderboller. Lars Ole Olsen. Isertitseriarnissaminut periarfissarsileraluarpoq. Hans Kaali Passeqqan asseqqatarlugu. T-41-mi arsaqataasut arlariit T-41 sinnerlugu siornatigut arsaqataanikuunnginnamik. Taamaammat ullut siulliit imminnut sungiunniarnermiinnikuupput. Iligiittut soorlu uku aamma sungiukkaluttuinnartut. Sakkortunaalaarlugu aallartinnikuugamik ullormut ataatsimik unamminerit marluk. Tamaasalu ajorsarlugit. Suu. Taamak kingullerpaanngornissaat naatsorsuutaaleraluartoq. Kingulleq ajugaagamikku taamaalillugit ingerlaqqittussanngorlutik massakkut malunnarpoq qaffakkaluttuinnarlutik unammersuarneq naammassileraat. Peter Berthelsen. Peter Berthelsen siuaqataanikuugami arsaarneqassagaluarunik utimut aqqutissaa takivoq taaka suatikingajallugu tunioraannermut peqataagami tunuartiimileraallarpoq maannakkut. Kaaveqataasunut ilaavoq. Minutsit tallimat siulliit ingerlareerput, suli isertitsisoqanngilaq. Tunniuteriagaq iluatsinngimmat målitaanniit T-41 arsamik aallartitsissaaq. Malik Brandt takanna piareerpoq. Nicky Petersen, Angutitsiaq Berthelsenimut tunniullugu. T-41-miuni. Maanna aamma isersimaqataavoq. Arsamik tigusitsiartoq. Nuka Malik Petersen. Ingerlariaqqinniarnermini arsaartingajavippoq. Hans Christian Danderboller. Målip tungaanut arsamik aallarussinissaminut inissarsingajavippok. Frank Christiansen. Nicky Biilmannimut. Målip tungaanut aqqutissarsingajavippok, iserteriarpaa, isertittuulumi. Frank Christiansen isertitsivoq. Nuannu namminermi isertinneqartoq siulleq isertillugu. Assersuisut niui akulloqqullugit. Målinittuusumut takujuminaassagami aamma. Suu. Arsap tamaangeriuk killikkumaarnissaa nalunarluni. Angutitsiaq Berthelsen. Lars Ole Olsen periarfissarsiorniaraluarpoq. Mikisuk Lundblad arsaq anisimmagu. Sinaaniit. Knuusaaq Isaksen. Målit napasuat eqquinnarlugu isertitsigalluinnaqqissaarpoq. Qillaq Jensen inuusuttoq. Hans Karl Olsenimut. Frispark. Aggu Jens Jeremiassen. Orlutinneqarmat T-41 arsamik aallartitsissaaq. Maasinnguaq Brandt takanna piareerpoq. Lars Ole Olsen periarfissarsiorpoq. Qanormita una kinguneqassava, Qillaq Jensen inuusuttoq, maannalu Maasinnguaq Brandtip akornuserpaa. Måli inoqanngillat. Brian Rosenkleist. Qillaq Jensen inuusuttoq. Maannamut SAK-miut arsamik tigumminngitsut nikeraarusaartuarnertik iluaqutigalugu arsamik tigummisuusoq tunisassaqartuarpoq. Minutsit qulingiluangajaat ingerlareerput. SAK taasarluni siuaqqavoq Frank Christiansenip isertitaanik. Malik Brandt. Arsaq tallimik attorneqarmat T-41 arsamik aallartitsissaaq. Lars Ole Olsen kingumut Malik Brandtimut. Isimmeriarnissaanut inissarsivoq. Teqeqquaniillu T-41 arsamik aallartitsissaaq. Aamma teqeqquaniit T-41 arsamik aallartitsissaaq ungassissuseeqqusaasumut dommeri eqqaasitseqqaalaarallarpoq. Brian Rosenkleist isertitseraluarpoq, aammali Malik Brandt piareersimalluarpoq. Illuatungaani Qillaq Jensen inuusuttoq paarineqarani piareersimalluartuneqqusaaraluarpoq. Aanalumi isertitsivoq. SAK taamaasilluni marloraarpoq. Frank Christiansenip aamma Qillaq Jensen inuusuttup isertitaanik uani qeqqanooriarneqassasoq soorluuna Malik Brandtip sillimaffiginerulaaraluaraa. Suu. Taamaammat uunga napasuaq qaninnut saneqqullugu arsaq iserpoq. Maasinnguaq Brandt Periarfissarsingajaavippoq isertitseriarnissaminut. Aana, ala. Nuutitsiaq Berthelsen. Lars Ole Olsen. Naasinnguaq Brandt. Tunioraalluareerlutik T-41-miut isertitsipput. Kunuutaaq Isaksen isertitsisoralugu. SAK-miut tunioraallutik saassussineq ingerlatipallassimasuugunikku arsaartigatik taama kinguneqassanngikkaluarpoq. Angutitsiaq Berthelsen. Siumut arpatassiigaluarpoq. Nicky Biilmannimut. Iluatsinnaguli. Aamma målip tungaanut Kunuutaaq Isaksenip niaqummikkaluarpaa. Isimmeriarnissaanut inissarsinngujulaaraluarpoq aammalu aamma aajana målip saanni Nicky Biilmann. Arsaq aaneqaqqaalaarallassaaq. Minutsit 3 sinnerlugit tassa ingerlareerput muminnissaq sioqqullugu arsarneranni. SAK siuaqqavoq marloraarluni T-41 taaseraartoq. Sinaani T-41 arsamik aallartitsissaaq Nuka Malik Petersen. Ulorianarsinnginnerani sinaatigut Kunuutaaq Isaksenip arsaq anisikkallaannarpaa. Peter Berthelsen. Angutitsiaq Berthelsen. Qanormita iliorniassava. Målip tungaanut isimmilluaraluarpaa. Malik Brandtili piareersimalluarpoq. Sinaaniit. SAK arsamik aallartitsissaaq Frank Christiansen Nicky Biilmannimut. Teqeqquaniit. Angutitsiaq Berthelsen takanna piareerpoq. Nangiinnavillugu måli saarpiannguanniit isertitsivoq Mikisuluk Lundblad. SAK pingajussaa isertitsisillugu. Sinaaniit T-41 arsamik aallartitsissaaq. Brian Rosenkleist. Kunuutaaq Isaksen qanormita iliorniassava målip tungaanut assut isimmilluaraluarpaa Peter Berthelsenili periataarluaqaaq. Ilai inissimi annikitsuararsuarminngaanniit sakkortungaatsiartorsuarmik isimmitsilluni. sillimanngitsoortitsilaavissortarput. SAK-miut arsartumik iluanni imminut eqqaasitsiallapput. Sakkortuallaamik tikitsinniveersaassasoq. Ussersorfigalugulu frispark pingasoqareeramik. Aap. Brian Rosing Kleist. Frank Marunit. Tunniussassaq. Kunuk Elholm. Periarfissarsiorpoq. Sinaaniit SAK arsamik aallartitsissaaq. Hans Karl Olsen nangitassiinnarlugu arsaq siumuutsiarneqartoq. Hans Karlip nangilluinnaraluarpaa. Hans Christian Tanda Pola. Lars Ole Olsenimut. Minutsit arfineq-marluinnaapput muminnissap tungaanut. Aanaam periarfissarsilluarpoq Kunuk Elholm. SAK-p isertitaasa sisamaat isertillugu. Aajuna. Kiallallugu torrallattara. Akulloqqullugit Hans Karl Olsenip tunillualaavikkamiuk. Aamma. Qillaq Jensen inuusuttoq. Periarfissarsillualeraluarpoq. Målimiittortik maanna T-41-miut taarserpaat. Pavia Petersen maanna isersimaqataalluni. Aana. Lars Ole Olsen periarfissarsiorpoq. Sinaaniit SAK arsamik aallartitsissaaq. Takanna piareerpoq Kunuk Elholm. Maanna aamma isersimaqataavoq inuusuttuaq. SAK-miunit aamma maanna isersimaqataavoq Albert Christensen, nummer 3 kiatilik. Mikisulu Kleistilu. Sinaaniit T-41 arsamik aallartitsissaaq. Minutsit arfiniliinnaapput muminnissap tungaanut. Arsap sangoriasaarnerani Kunuutaaq Isaksen isertitsigalluinnaqqissaarpoq. Una sukkasuumik saassusseriarneq aamma toqaarpallaarnagu. Inuusuttuaq periarfissarsiuleraluarpoq. Takanna Aggu Jens Jeremiassen piareerpoq. Frispark. Frisparkit sisamaat SAK-miit. Suli minutsit tallimat sekundit 26 amigaataallutik muminnissap tungaanut. Kunuutaaq Isaksen. Anaaniit. SAK arsamik aallartitsivoq. Mikisulu Kleist maanna isersimaqataavoq. Angutitsiaq pineqquleraluarpaa. T-41-kkut aamma timimikkut malugeqqavaat paarlatsissamaat tikillutik. Unamminerit arlallit aqqusaareernikuullugit aammalu normu syv-inngorniunneq perusunnagu ippassaq sukataangaatsiartariaqarnikuullutik. Sanneqqaneq eqqaassanngikkaanni tamarmik ajunnginneraraluarput. Nicky Biilmann isertitseriaraluarpoq teqeqquaniit aallartitsissapput Frank Christiansen. Peter Berthelsen. Peter Milton iseqanngilaq. Takku Jens Jeremiassen. Isumatusaarluni arsaq annaaneruersaaginnarpaa. Suu. Målip saanniit. SAK arsamik aallartitsilerpoq Peter Berthelsen. Nicky Biilmannimut. Sinaaniit Miki Suluk Lundblad, SAK-p isertitaasa pingajuannik isertitsisuusoq takanna piareerpoq. SAK-p isertitaasa siulleq Frank Christiansenip isertippaa, tullia Qillaq Jensen inuusuttup. Taava T-41 maannamut isertitaa Kunuuteeraq Isaksenimit isertinneqarpoq. Miki Suluk Lundbladip SAK-p isertitaasa pingajuat isertippaa, Kunuk Aalholmillu maannamut isertitaasa sisamarisaat isertillugu teqeqquaniit SAK arsamik aallartitsissaaq. Angutitsiaq Berthelsen takanna piareerpoq. SAK-mut Nicky Petersenertat ajoquseqqanerami sivitsorami takuneq. Suu. Isersimagaangami sunniuteqartartigaluni. Suu. Nicky Petersen. Ola. Sinaaniit T-41 arsamik aallartitsissaaq. Otto Fleischer iserpoq SAK-mi. Uminneq sioqqullugu qanilliimisinnaassanerpa T-41? Pingasuullutik saassussipput atorluassanerpaat aamma naamik. Tunisassat marluk. Tassa målit pitsaaneruffigisariaqaraluarput tamakku. Målit eqqaani piareersimagaluarput. Peter Berthelsen siuaqataanikuummat Knuuteeraq Isaksen misiliigaluarpoq. Teqeqquaniit T-41 arsamik aallartitsissaaq. Tassa tunisassaarutta taama T-41 arsamik tigumminngitsut. Suu. Nikerarpallaannginnerat tassani taamatut arsamik tigummisuusup tunisassaarunnerani kinguneqartarluni. Brian Rosenkleist. Unamminerup aallartinnerani pingaartumik SAK-mi arsamik tigummisuunngitsut. Assa. Tunisassanngorniapallattarnerat SAK-p ingerlalluassutigivaa. Peter Berthelsen. T-41-mi arsaq tivisungaatsiamik paarisinnaanngikkallarpaa massakkut igeqattaarpat. Brian Rosenkleist, målip tungaanut aqqutissarsingajaavippoq. Lars Ole Olsen. Aamma. Iliminillu tunisaqarani. Minutsi ataasiinnarpoq muminnissap tungaanut. Anissarsilluaraluarput SAK-miut. Nuka Malik Petersenip arsaq anisikkaa sinaaniit Hans Karl Olsen piareerpoq. Sekundit 40 amigaataapput. Peter Berthelsen siuaqataasimammat. Ala. Målit uniulaannguarlugit. Pavia Petersen isertitseriaraluarpoq. Arsaq isimmillualaavikkaluarpaa. Målit saanni SAK periarfissarsingajaavippoq. Sekundit qulit kiserngorupput. Lars Ole Olsen. Akku Jens Jeremiassenimut. Sinaaniit T-41 arsamik aallartitsissaaq. Sekundit pingasut taamaallaat amigaataapput. Muminnissap tungaanut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Målmandimut. Tunniuppaat. Sulu minutsit 20 siulliit ingerlareerneranni SAK sisamaraqqalluni siuaqqavoq. T-41 maannamut ataatsimik isertitsisoq. SAK-p isertitsisoq Rai Frank Christiansen, Qillaq Jensen inuusuttoq, Mikisuluk Lundblad aamma Kunuka Elholm. T-41-mi maannamut isertitsisuutuaavoq Kunuuteeraq Isaksen. Minutsit qulit missiliorlugit oqaloqatigeereerpata Sisimiut timersortarfiannit piareeqqissaagut.